Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikafika pano mwabwera mukuvina mwandipasa ulemu funso limakhalapo lonera kuti kodi anthu tikachoka pano aliyense anyamuka tili gulu ndithu koma aliyense anyamuka yekha payekha kumapita kufa kwake. Tikamati dziko simene mwaunjikana apa iyani, dziko simene mukupirira apa iyani. Dziko ukanyamuka pano ukamwa nyumba mwako limenelo ndi dziko. Chifukwa nyumba mwako umazifunsa funso ndilipita kudya. Kodi mwana wangayi angachokera ku sukulu? Kodi ineyo ndikadwala ndingapita ku chipatala? Zonsezo umazifunsa ulipo weka. Zimene munthu umaganiza anthu ena amazuka usiku nyumba ndikumalira ndikumadandaula. Munthu akufunsa kuti ndikuziwa bwanji. Ine mukundiona pano lero, zimene mukuona za ine lero ndizozwizisa zosakhulupirika. Amene akundidziwa ine akandiona amati koma ndi kumwamba kundani kodi? Chifukwa chimene ndilibe sindimalonjeza. Chifukwa munthu ukamulonjeza iye ndikusangalala ukumunamiza, munthu amakhumudwa Mulungu amakwiya. Amene muli pano chimene mukuchifuna kuti mumve, kodi ife moyo wathu uzasintha? Kapena tizingoti pa kampeni tuziba izi zikagundika pasi pepani patisakuza kuti pa kampeni pali izi ndinene mawu awo. Pakali pano mmene tikupanga kampeni aliyense wa Andale azioneka ngati ngelo. Chizioneka ngati angelo. Anthu mbuyomu amathawa maliro. Kuimba fona li ya maliro tuyi osadani. Koma lero kupata kusaka kodi maliro mamvera kuti? Sichikondi akufuna kale pamaliro, akufuna athandize, not because after akone ati, koma akufuna kuti vote mabasi. Ndendi mati ineyo inauguration chipatala manja anga watapanga nawo ma-operation ndaberekesa ana ambiri mmanjapo, komanso mmanjapo ngomalire anthu. Ndamuona munthu akubwera, munthu akudaniso akupita. Ngati uli ndi moyo nuwaona anzako amoyo, utokoza kufanya mpata wako kuti ukaenda liso kwanza. Ima pereka chisanzo ti inuyo ngakwatiwa mulingia munanu mamawa akuma ukalipirani ukutukanani ulibe ofana pake iwe osasamba iwe zambilibili mpaka na mauzuwa yo wakono wakwiya nje muli mtulo ndiye akundike mami akufukanga mami koma hayo usaya madani mafura ke mami nje wakati mami yomangu ife nine ndemwe ndine mmodzi wa anthu Andale. Tili ndi khalidwe losakhala bwino. Tikakuvoteredwa timayiwala kumene tikuchokera. Aliyense wa Andale amene afuna kuti avoteredwe
ali pa mami amachita ndikunenera izizi mboma la Malawi kuti zinthu ziyende bwino aliyense wa inu okavota akavote chifukwa cha chikumbumtima chake akapemphere tikuzifunsa mafunso kuti ndifuna ndikakutongera chipani chifukwa chimakife chipani chakudichi kapena ndikukavotera chipani munthu amene ndikudziwa amene ndikufuna kuti andithandize. Ndimapereka chitsanzo pali azimayi ambiri Malawi muno amuna okhala ndi galimoto yokongola koma iwo samakwera makazi. Mkazi wa galimoto sakwera amangofera fungo yakutula munanga ilo koma iye sakakoti akatwala akumwenda kumapita kuchipataleka koma chikhalirecho kumasuka galimoto ya munanga ndi alipo wina mwamuna ake amamuuza kuti ndifuna ndikagule nthochi ndifuna ndikagule ndiwo ndiperekezeni kapena ndiyendesa ndekha ndiye amankonda kuti iyeyo ndichani kwadi iyeyo nonse amene muli apa muli chofuna chake tikanena kuti mulandira fetereza mudikirire fetereza osati kulongosola kuti fetereza walepereka chwa chake. Tikati mulandira fetereza abere fetereza palibe chilungamo ndi chimene chimatisola ife. Ndikukuuzani apa ndabwera pano pakati vice president komanso makamaka president wa Odya Zake Alibe Mlandu anthu amene ndabwera nawo asilikali wa onse magalimoto nonse mkuyang'ana kuti vice president anduna kapena minister aboma wawa ndi president a Odya Zake Alibe Mlandu ndili pano kukulankhulani koma siku lina limene aziwa Mulungu wakumwamba sinzakhala panopo asilikali wazanzatira nzakhala ndekha kutiko mana kudikira kuti weruzidwe keni makulupira kuti ndizafa ndekha ndizawuluzidwa ndekha mkuona ndimanena kuti koma zimene ndikunenazi ndizoona koma iyi maboma apitanwa ine ndakhala maofesi ine President wa Odya Zake komanso Minister of State for Public Service Delivery nduna zonse ndimayang'ana ntchito zawo zikuyenda bwanji ineyo chimene ndapeza ine chimene anthu akuvutika ndimasauka zasi anthu sakhala pa mbuto yawo ngati aliyense atakhala pa mbuto yake mavuto ambiriwa atha muzapeza munthu chitsanzo Odya Zake Alibe Mlandu sekala jeno kabwerani ifuna muone mmene ineyo ndinasikia mayenesedwe achipani our secretary general pasiposepa apapa palibe anthu amene kuchoka pawawa tikakafika tikufika m'midzi mwathu apapa palibe chifukwa chake ndapeza ndiumboni kuti kusauka kumene kumasauka anthu dziko muno amene amadyera masuku pamutu kwa abera ndi akuluakulu amene amakhala ndinapasira awawa chingakale nsalu ndikukhala ndi central committee salu izima tisheti mukapereke sizikafika zonse kakale mbeni mayina anthu ovutika alandire chithandizo amene atalandirewo ndi anzawo auje ndi abale awo zimene zonso zimene
zilizoipa kapenanso uyu wachipani chakuti uyu wachipani chakuti ndiye inawanauza kuti kukhalapo wekhalapa kuchoka apapa pansi ndikufuna pakhale anthu aini ake kona lero ashadwa alenya kulakula panopo nyapo sapata kulesa alenya kulakula je mnaaku mpaka tabela naku tabela kuwira ntchito ndi Odya Zake ndinawafunsafunso loyamba limodzi ndinawakupa chifukwa ine ndimakhulupirira kuti wakuba aliyense azimangidwa kuti ukaba uzimangidwa alanduza kuti ayi ine sindimaba ndinawuza kuti ndifuna kuti ubwere kuti uone kuti Odya Zake Alibe Mlandu nditani ukapasidwa zinthu zizikafika osati kubera anthu ndiye awawa ndi mulacho wanu ulalo wanu kuchokera kuli ine kufika kwa awawa kushinda kuno kutukuke awa kamana lila bomba loka sukutukuka chimachititsa nachi pa dziko lapansi pali azungu ambirimbiri anthu akuda olemera amene ukawalankhula za mavuto a anthu mu Africa muno amathandiza ndili ku Adra udindo wanga unali kulemba maproposal kuyitanisa maproject nthawi ya Adra timagawa chakudya nsanje kupholokoza ukaronga kumanga zipatala awa ntchito yake sikunalirapo maloka koma kufufuza kuti kwani mavuto ali kunoko ngapaniza tukanji osamatutumuka ni nthawi yolima kuti fetereza tipeza kuti munthu akosugwira fetereza nthawi yake yogeza fetereza nditi kwani somaterezanani mwanjema fetereza kwani mulipo yangati mizimu nthawi yake si iyo mvula ikayamba nthawi yake ndi ino sumayanga na ufa kuti ufa ndupeza kuti talali pamoto ona iyayi waika kuti pamoto ndakuti kwani ufa ndupeza kuti iyayi ndifuna ndikusimikizirani mafumu kuti ulemu wanu mupasidwa moyenderera amayi mupasidwa ulemu moyenderera anyamata moyenderera nonse amene muli pano aliyense ndiwofika kwambiri pakati pamaso munthu ndalama zadifi timagamba zija anthu kulandira kumapanga business palibe zoti ife kwera panopo bwana omwewo wa basitokandakanga chepe inyamuka atipita chibwera chipani china nomwenomwenu bwana omwewo kumwera sowina bwana omwewo mukamadya zanu mmayang'ana zinthu mmene zikuyendera munthu amene alibe zake nthawi zambiri akupita uku kuti akumuza sente tibelere tipite uku abwerera koma munthu ngati uli cholinga kupanga business ngati abale anga ili kuokalakani business apopo sungakauza kuti atetikire ndikacheza uko kwana kuti ya ndima malonda anga ndima malonda anga ine ndikamazi Odya Zake Alibe Mlandu Odya Zake Alibe Mlandu dziko lino likufunika kusintha zinthu osatimocheza ngati anthu sakavota sikukavota aliyense pa inu moyenderera nthawi ngati ino chisankho cha 2030 muzakhala chonchi mukukamba nkhani zake zomwezo maonekedwe anu omwewo mukalembe mbuyomu ndi lero mukusiyana nkhani zake zomwezomezo malo ake omweomwewo anthu ake omweomwewo zipani zake omweomwewo ndimazifunsafunso lina lonera kuti mafumu muli apo tikayitanisa bandi kuti ibwere izayimbe bandi
timaifunsa bandi muti chaja ndalama zingati bandi imana mwakuti mmalipira mukalipira amabwera ndikuzayimba komano yang'anani chimafungo mmati kuweza eti kule abwera zapina pano simmafunsayi kuti kule abwere ati chaja zingati ayi abwera pano avina ndiye chimauzana kuti ati tisuke tipeleke zingati mukotenga 50,000 mukoisina sita basi mukopereka pang'ono kule bao ndikuyanguka kule kumatangikodi kumapita komwe woyimba wa bandi wakuthajaji kule wankulu osalani osachaja azimayi akuvina. Why are they doing that? Akuvina kwanyana tikule watu wamakolo watu chaita na bandi kuti mwanani muzamvine kuno zongezi apina ulele ndiye ine ndikulira kuti pa msonkhano wanga sindikufuna azimayi kubwera kuvina kule wakulu kuvina kuti kodi chapasa zingati iyoyi chiyapasa ngachipandi kuzatisangalatsa ifeyo mavuto amene tili nawo tingathepesa tikamauzana chilungamo komanso musipondana wina ndi zake zinthu za Odya Zake Alibe Mlandu musayang'ane kuti uyu wakongeresitsa pasi uyu wadibibitsa pasi aliyense amene mulungu anamulenga ngati ndi chimanga wovutikayo anang'odi waye msipinga ndalovutika anang'odi ileo pakali pano ndikupisa nawo chisankho cha upresident ndikanakhala kuna kuti nalimeni chifukwa chimozi tonena kuti icho chisite sindikanapikisana nawo chifukwa nkhani siyaine Micheal Usi koma chimo sikupanga kokha chimo ndikusapanga chimene iweyo unaenda kutali kwani ukapeza mwana akumenyedwa pa seli ndibambo yake kamonong'ono pa iwe ukuona kuti bambo watu akumenyana nawa iweyo upangoti alibe kanthu chimo la bambo akumenya mwanayo ndi iweyo kungolekelerawe ichalikodi chimozi ndikugwira ntchito ngoma takana chisankho pansi pa president chakwera koma pa chisankho tikapikisana noti kuti tikudana nawo komano iwo amene ayendesera boma ndi amene ndingayendesera boma sikanani kodi singafanane mayendesero aine aboma ndi mayendesero abwana chakwera singafanane ukakhala nyumba mabambo wako kwaena macha iweyo nangakuti mwemo ganji ukakhala nyumba mabambo wako umayendera malamulo ndani mabambo wako akapita matema kuti anyani kodi kayakusanzisa kwa unadyambe koma iweyo ukachokamo ndikukwatira umadya kukati kodi achinyamata ndikuuze izi anyamata anzanu Micheal Ena kubera kunoko ndikukona inuyo kumusoma mafusa kuti chifukwa chani tikamati Odya Zake amene akuba mboma futo la mafuta pakistani mafuta mvuta inu chimene aMalawi amafuna ndikuti mafuta akhale ma filling station chimene aMalawi sikuti akufuna kuti aziuzidwa mafuta alibe kuti mafuta anyamukatu mafuta anyamuka alibe kuti batira makuti pakali bondo anyamuka ya mafuta ali musitima sopano mafuta yani yoni mafuta si piratu yani kuti waunde wakuti wamasa wakuti yani anthu msiko chimene akufuna ndikani kodi
mafuta ngati pali vuto kungolilongosola tsopano munthu kamfusa kuti nakutoli ambuye peji mayima apa iye ineyo ambuyanga ineyo anamangapo nje ntabwera ine nayimapo umadziwa ndi kulongosola ukuku pali vuto lache nali la mafuta mwachitsanso mafuta munthu wamtuma munthu kagule mafuta munthu mmodzi apita munthu ngati mmodzi akapita uyu kupita uyo aliyense ndi cholinga chake dziko silingayende ndiye mafumu muli apa ndifuna ndikusimikizeni ndikuuze ndikuna kuti nkhani siyodana ndi uyo kumponda uyo nkhani yachilungamo makamaka anyamata iyo kuti ndi moyo wautali kusogolo kusaba kuti galimoto iyo yapagwanga galimoto iyo muzibweramo yapase a-MP abwere ankule sanamalize kuseka Odya Zake Alibe kotero kuti ndipanda khale potekera bwana kuwa yankha anthu anu tikafika apo ine chifukwa cha nthawi ndikukozereni matamano kulankhula ndipo savuta koma kuchita nawo ndilankhule pano kuno kwasuti kulongwe sikutali sikumwamba afumu asuza alikuwepo eya inuyo ashado mayi mmodzi msungwana mmodzi bambo mmodzi nyamata mmodzi musiri kwa transport mawa ikamateni koloko usifike kulongweko cholinga chake ndichona kuti zimene zofunika kuno topemphedwa pansi akati pano pasolo kati pano timanamizana alankhula listi yaitali kungomaliza msonkhano tayiwala kuhamabira kusonkhano kwina kumene kutamba tamba tichita zimene zonzo tayiwala uko tayiwala uko tayiwala zolonjeza kuti uzichita kuti amantaso kuti tusizimana ndile kulonjeza ndikuchonga ndikuti izi zipindikire koma zilani wadi nachonga ndiye ndikupempha kuti afumu asuza mayi mmodzi nyamata bambo ndi msungwana transport mupasidwa mawa mbwere kulongweko tikhale pansi tinene kuti tachonga ichi ndiye mukabwera kuno zimene mtakaone kumene koko mukauza kuti taona izi zoona izi zonama mavuto akuno sitaziwa bali zina kuti pandikamvesese olongosola kuno bwino ndiwowa ineyo cholinga changa ndichoti anthu a mulungu asangalale cholinga changa ndichoti anthu akhale pamtendere amcp ndi a udf akhale pamtendere adpp bp zipani zonse zikali chaniwati pamtendere tonse amene tili apa ndi abale ndiye ine pomaliza ndipempha timu imeneyi yosokozedwa ndi amfumu mungwere tikakambirane koma ndipemphe chimodzi ndimafuna kukhulupirika paliyense ndimafuna kukhulupirika inuyo mukabwera kuno ndi timu imeneyi muzayikanisa msonkhano mwine kulibe ndikuwauza tikapitako takamba izi zichitika makuti sichabwino ndipita chipongwe kuti pamene tikupita anyamata abelani ndalama iyi yena tisane kuno ena tisane kuku kuhuma na lumbana
sisi kwa binofu kumakanga ndi kufolemera nabera wapeleka kwa kusauka ndiye kupenyatirana imezima zimafuna oda koma azimayi oyimbawo gule wankulu amene wawo kwa ineyo ndachita kwapanga inivayitika chipande ndikuuza ndikuti ngati simukuziwa gule wankulu mutakupeza naye ndalama zoopsa anthu kuno kumachitika bwino chifukwa ine ndimachokera kumwanje zambiri ndimangodabwa ndili kulandika ndatenga asungwa ku Denmark tinali chaku area 23 kwa Afrika ndiye amati akabwesa gule tima mulipira guleyo ena kuti chikhalidwe chathu chisatayike mukuziwa kuti kutenga gule wankulu tikuti titenge gule wankulu apite ku Germany azungu akakaona kubwera kunoko moyo wawo wasikira tupanda kale kacha mwambo watu osamoyanira basi abambo ndi amayi mafumu ati ineyo ndiyimisa akasa kuti abere mwaone isazike nkhani tangokambira na sinate ata imalize ndi afumu ndi anthu akazabere kuti ulilongwe nkhani songolankhula tikalankhula tizichita Odya Zake sapano awa akamaliza kulankhula ndifuna ndipepe ndaona azimayi akuvina abobo achoka nawo tumakwena azimayiwo amene amavinira ndi mayang'ana ndikuti koma azimayi akuno azimayi awa zimene zivina iwo nawo nakodi mune kuti muli patali azimayi akuvina azimayi mundimve muvine ngati sinu muvine likilaligawe kulilandira kule wankulu sodaona pano avineso ndela kulani ndonera magule pang'ono ena kuti sipita ambuye mlese osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.